teng le ajem hoi jou lou ding ahi jeh in. Tunin, kin thempu a hung pang Reverend Pu jong achunga kipa thu kahin sei in ahi. Ajeh chu, insung angailun teng le akhohsah in, akhohsahna jal a hung kalson le ti kahet jal in, ama chunga jong atunbeh in kipa thu kahin sei in, chuteng le tuni a thuching ding aha, chuteng le conduct na ding ho aha. Amahon gunchu tah a hung kalson nauva, phat ho jouse kilemchang a lolhinna eibolpeh ho hi, conduct ho, chuteng le thuching ho a kon ahi jeh in, amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chubanin, tuni a, angailut chengse ahin kokhomna ahin, ahung ho jouse hi angailu chuteng le akhohsah ahi ti akihetna jal in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Achaina in, tuni a kin bol teni hi ngailut tah a, ahilou le ngailut neilou a, ngailut homtho neilou hel a, kin hi agon hi henlang hile agon molso hon jou lou ding ana hi. Hijongle kilungtoh tah a, pankhom a,